Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naoa mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu kotoa ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama fakauike. Kimuʻa ke tau hoko atu ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa kole ki he Laumālie ke ne tāpuekina au koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai e teuteu ʻi he laukonga ʻo e uike ni ke lava ke tau vahevahe ia ʻi he ʻaho ni. Ke tokoniʻi koe pea mo au ke ta toe ʻunu ke ofi ange ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea lava ai ke fakalakalaka pe toe fakamālohiʻi ʻa ʻeta fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea lava ai foki ke fakakakano ʻa ʻeta ʻilo ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ke tokoniʻi kitautolu heʻetau ako fakafoʻituitui, pea lava ai ke ta tokoni ki heʻetau ako fakafāmili mo hotau ngaahi fāmili takitaha ʻa e ngaahi laukonga ko ia ʻo e uike ni. ʻOku hangehangē kiate au ʻoku homo ʻa e uaea ko eni ʻetau charge ʻa ʻetau laptop. ʻOku ou kole atu ke u kiʻi sio ange ki ai ke kiʻi hokoʻi naʻa mate ʻetau laptop he hoko atu, pea toki hoko atu ʻetau polokalama. Moʻoni pē ʻoku ou sio naʻe homo ʻetau uaea ko ia charger. Ka ʻoku ou tui ʻi he ngaahi laukonga te tau fai mo e ako fakafoʻituitui fakafāmili ʻoku mou fai ʻi ʻapi, ʻe tokoni he fanga kiʻi meʻa siʻi te u lave ki ai ke hokohoko atu pē ʻetau ʻiloʻi ko ia e foʻi talanoa, ʻo ʻikai ke tau toki sio pē he lautohi faka-Sāpate, ka lava ke hokohoko lelei e ngaahi talanoa ko eni ʻi heʻetau fakakaukau kimuʻa pea tau toki aʻu ki he Sāpate ko ia ʻo e lautohi faka-Sāpate. Ko e meʻa foki ʻetau laukonga ko e uike ni, ko e ʻAlamā vahe 13 ki he vahe hono 16. Pea te u ʻoatu pē he mape e feituʻu ko ia ʻe fai ki ai ʻetau talanoa ʻi he vahe ko eni 13, 14, 15, 16. Pea te mou meʻa foki ki hoʻomou mape, ʻoku tau lolotonga talanoa foki eni he kolo ko ia ko ʻAmonaihā. ʻA ia kapau te ke sio ki he mape ki he ʻasi ko ia Seilahemala, ʻi ʻolunga he fakatokelau, ʻoku ʻi ai ʻa e kolo ko ia ko Paunitifulu, pea Noa, pea ko ʻAmonaihā ia kolo ko ia ʻoku hoko atu ai. Ko e feituʻu ia ʻoku hoko atu ai ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni, kia ʻAmuleki ko ia mo ʻAlamā. Hili ko ia kapau te mou sio mai ki heʻetau mape, ʻoku ʻasi ai ʻa e kolo ko ia ko Saitomi. Ko Saitomi ko ia ʻa ia naʻe hola mai ki ai e niʻihi ʻo e kau Nīfai ko ia mei ʻAmonaihā, ʻi he ʻamanaki ko ē ke fakaʻauha kinautolu ʻi he taimi ko ē naʻe fakatangaʻi ai kinautolu pea nau hola mei ai. Pea naʻe haʻu foki ʻa ʻAlamā mo ʻAmuleki ki Saitomi. Pea ʻi he taimi ko ia naʻe ʻalu atu ai ʻa e kau Leimana ke fakaʻauha ko ia ʻa ʻAmonaihā, naʻe hanga he kau Leimana ʻo taki pōpula mai ha niʻihi mei he ʻAmonaihā, ʻo nau kolosi mai he vaitafe ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape, ko e vaitafe Saitomi. Pea nau haʻu ai foki ʻenau feinga mai ko eni ke nau foki mai ki honau feituʻu ko ia naʻa nau nofo ai ʻi he fakatonga, ʻa ia naʻa nau nofo foki ʻi he kolo ko ia ko Nīfai. ʻA ia naʻa ku ʻasi atu ʻi hoʻo mape ʻi lalo ko ena ʻoku ou hanga ʻo ʻasi atu ʻi lalo. Pea ko ʻenau fononga mai ko ē mei ʻAmonaihā ko ē ki Nīfai, pau ke nau kolosi mai he vaitafe Saitoni, pea he vahe 16, tau ʻasi ai ʻa e kolo ko ia ko Menitai, ʻi he talanoa ko ē te tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻoatu pē kiʻi mape ko eni ke ʻomai ʻetau fakakaukau pea fakamāʻopoʻopo mai, ke toe mahino mo faingofua ange ʻetau hanga ʻiloʻi e ngaahi feituʻu naʻe hoko ai ʻa e talanoa ko eni. Ko e taimi laini ko ia ʻa e talanoa ko eni ko e taʻu eni ʻe 10, ʻa e pule ko ia ʻa e kau fakamaau ki he kau Nīfai. Pea ʻoku lolotonga foki ʻi ʻAmonaihā ʻa ʻAmuleki mo ʻAlamā ke fai ko ia ʻena malanga mo ʻena fakahinohino ko ia ki he kakai. ʻI he ʻaho ni te tau talanoa ki ha faʻahinga fokotuʻutuʻu, fakakaukau pe ko ha faʻahinga siasi ʻe ua, pe ko ha kautaha lotu ʻe ua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e siasi ko ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe fokotuʻu ʻe ʻAlamā ʻi Seilahemala. Pea toki mavahe mai mei Seilahemala, ʻo ne haʻu ki Kitione, fokotuʻu e siasi ʻi Kitione, pea ne ʻalu ki Mileki, fokotuʻu e siasi ʻi Mileki, pea haʻu ai ki ʻAmonaihā, ke feingaʻi ke fakatafoki ʻa e kakai ko eni mei he faʻahinga faiangahala naʻa nau femoʻuekina ai. ʻA ia ko ʻenau ʻulu pupula, mo ʻenau loto hīkisia, mo ʻenau fielahi, koeʻuhi ko e ngaahi koloa ko ia naʻa nau maʻu. ʻIkai ke ngata ai ka naʻe tō kakano ki he loto ʻo e kakai ko eni ʻi ʻAmonaihā ʻa e faʻahinga fokotuʻutuʻu mo e faʻahinga fakakaukau naʻe malangaʻi ʻe he kautaha lotu ko ia naʻe ʻiloa ko e kautaha lotu ʻa Nehoa. Pea ko e tuʻunga ē naʻe ʻi ai ʻa ʻAmonaihā, hangē ko e lēsoni naʻa tau fai he kuo ʻosi, ʻi he vahe 9, ʻAlamā vahe 1 ʻoku ʻasi ai, naʻe maʻunimā kinautolu ʻa e kakai ʻo e fonua ko eni ʻe Sētane. Pea tau talanoa leva ai ki he malanga naʻe fai ʻe ʻAmuleki mo ʻAlamā ko ia ʻi ʻAmonaihā. Pea haʻu ai e tangata ko ia ko Sisolome. Kau ia he kau loea ko ē pe ko e kau poto ʻilo folofola ʻi he fonua, ke ne hanga feingaʻi ke fakafihiaʻi ʻa e ongo tangata ko eni ʻi he ngaahi malanga ko ia naʻa ne fai. ʻA ia ko e ʻaho ni te tau talanoa leva ke tau hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e fokotuʻutuʻu mo e tokāteline ʻa e ʻOtua, pea mo e fokotuʻutuʻu pe ko e tokāteline ko ia ʻa Nehoa. Pe ko ʻetau ʻai lea fakapālangi ko e order. ʻA ia ko e the order of Nehor, ʻa ia ko e fokotuʻutuʻu ia mo e kautaha Nehoa, pea mo e the order of the Son of God. Pea ko e fokotuʻutuʻu fakakaukau mo e siasi ko ia ʻa ia ʻoku taki ki ai ʻa e ʻAlo ʻOtua, ʻa ia ko Sīsū ko e Kalaisi. Pea naʻa tau lau leva tautolu he tau situʻa mei he ngaahi laukonga kuo ʻosi ʻo fekauʻaki mo e tui ko ia, mo e tokāteline ʻo e meʻa ko ia naʻe akoʻi ʻe he kau loea ko eni naʻa nau kau, pea nau hanga taukaveʻi ʻa e fakakaukau ko ia mo e tokāteline faka-Nehoa. Ka ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo ʻoatu ha fakamanatu ʻa e anga ko ia ʻa e tefitoʻi tui mo e tefitoʻi tokāteline, pea mo e meʻa ko ia ʻoku fakavaʻe mo taukaveʻi ʻe he siasi pe ko e kautaha lotu ko eni. ʻI he tokāteline faka-Nehoa ʻoku ʻasi ai ʻAlamā vahe 3, vahe 1 veesi 3 ki he 5, ʻoku pehē ni hono ʻeku toʻotoʻo atu. ʻUluaki, kuo pau ke manakoa ʻa e kau taulaʻeiki pea mo e kau akonaki. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku hiki hake ʻa e kau tangata ē ko eni ki ha tuʻunga ʻoku māʻolunga ange ia he anga ko ē ʻetau nofo fakasōsaieti. Hangē ko eni ko ʻetau nofo ko ia fonua motuʻa naʻa tau haʻu mei ai. ʻOku ʻi ai e tuʻunga kehekehe ʻe tolu. Ko e fale ʻo e tuʻi, tapu ange pea mo kinautolu. Ko haʻa houʻeiki, tapu ange pea mo kinautolu. Pea mo e kakai ko ia ʻo e fonua, ʻa ia ko kitautolu ia. ʻA ia ko e meʻa naʻe taukaveʻi ʻe he kau tangata ia ko eni, ke hiki hake kinautolu ia ʻo ʻikai ke tau tatau. Kae ʻohake nautolu ia ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻolunga ange. Pea kamata leva ke nau hanga nautolu ʻo ʻomai e fakakaukau ui he lea fakapilitānia ko e priestcraft. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku fokotuʻu ʻe he tangata ia ke māʻolunga ange ia tokua pea fai ki ai ʻa e tokanga, pea fai ki ai ʻa e sio. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku nau holi ke fai ki ai ʻa e lotu ʻo māʻolunga ange ia ʻi he ʻOtua. Ko e ʻuluaki tokāteline naʻa nau akoʻi. Ko hono hoko, ʻoku ʻikai ke totonu ke nau ngāueʻaki honau nima. ʻA e kau taulaʻeiki, pea mo e kau akonaki, mo e kau maʻu fatongia ko ia ʻi he siasi ko ia fakanehoa, pe ko e fakakaukau ko ia mo e tokāteline ko ia. Naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke ʻalu ʻa e kau tangata ia ko eni, ʻa e kau taulaʻeiki, mo e kau akonaki, mo e kau maʻu fatongia, ʻo kumi haʻanau ngāue paʻanga. Ke nau ō ʻo ngāue he ʻaho takitaha, koeʻuhi ke maʻu e sēniti ko ia ke tauhi ʻaki honau ngaahi fāmili, pea mo e kāinga foki. Pea ka ʻi ai ha toe, pea tokoni ki ha niʻihi kehe. Naʻa nau loto pē kinautolu ia ke hanga ʻe he kakai ia, ʻe he kāingalotu, ʻo tauhi kinautolu. ʻOange ʻenau meʻatokoni, ʻoange ʻapi ke nau nofo ai, ʻoange mo e silini fakauike pe fakamāhina ke totongi ʻaki e ngāue ko ia ʻoku nau fai. Ko e tokāteline fakanehoa ia. Pea kapau te tau hanga ʻo siofi ʻa e tokāteline ko eni, pea tau fakahoa ia mo e ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku tau mamata ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi tui fakakalisitiane, mo e ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē ʻi māmani, ʻoku tau sio pē ʻoku na kāinga ofi ʻaupito ʻa e tokāteline fakanehoa ia, pea mo e tokāteline ʻo e ngaahi siasi tokolahi, pe ko e tui fakalotu tokolahi ʻi māmani, ʻoku tau ʻosi meaʻi pē ia ʻe kimoutolu. Ko e meʻa hono hoko ʻoku pehē, ʻoku totonu ke tauhi kinautolu ʻe he kakai. Ko e ʻuhinga foki ko ʻenau taʻeʻalu ko ē ʻo ngāueʻaki honau nima, kuo pau ai ke fiemaʻu ia ʻe he tokāteline ko eni mei honau kāingalotu ke nau tauhi ʻa e kau taulaʻeiki mo e kau akonaki. Pea ko e tauhi ko ē ʻoku tau ʻiloʻi ʻe tautolu e fōtunga mo hono natula hangē ko ena kuo talanoa ki ai. Koeʻuhi ke lava ke moʻui ʻa e niʻihi ko eni, tokua ke hokohoko atu ʻenau ngāue fakatauhi ko ia ʻoku nau tui ki ai. Ko hono hoko, ʻa e tokāteline ko ia ʻoku nau akoʻi. Ko e tefitoʻi tokāteline mo e tui ʻa e kautaha ia ko eni ʻo pehē, koeʻuhi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi kitautolu ko ʻene fānau, pea makatuʻunga ʻi he feilaulau huhuʻi naʻe fai ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe hanga ʻe ha taha ia ʻo fai haʻane ngāue ʻiate ia pē. Ke tui, fakatomala, papitaiso, maʻu e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, kātaki ki he ikuʻanga, koeʻuhi tokua ko ha ʻamanaki lelei ki ha hākeakiʻi mo ha fakamoʻui ʻi he ngataʻanga ko ia ʻo e nofo fakamatelie ko eni. Naʻa nau tui nautolu ʻo pehē, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e ngāue ke fai he moʻui ko eni, pe te ke fai ha ngāue lelei, pe te ke angalelei, pe te ke fai angahala, pe te ke fai e ngaahi nānunga mo e ngaahi tōʻonga ko ia ʻoku ke tauʻatāina pea ke loto koe ke ke fai, ʻai pē ia ʻe koe. Sai kātoa pē ia. He ko hono ʻuhinga tokua, ʻe aʻu ki he ʻaho fakaʻosi, ʻe fakamoʻui ʻe he ʻOtua ia ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻI heʻetau talanoa ko ē ki he tokāteline fakanehoa, ʻoku ʻomai ʻa e fakakaukau ko ia ki he talanoa ki he ʻuluaki tuʻunga. Ki he taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa ʻElohimi, ko ʻetau Tamai Fakahēvani ia, pea ne fokotuʻu mai ʻa e palani ʻe fakataha e ngaahi laumālie. Pea lea atu ʻa Lusefā, tuku ke u ʻalu pea te u hanga ʻo ʻomai ʻa e tokotaha kotoa pē. Te u fakapapauʻi foki mai ʻa hoʻo fānau kotoa kiate koe. Ko e meʻa ʻoku taukaveʻi ko ia ʻe he tui fakanehoa, ke fakamālohiʻi ʻa e tangata kotoa pē ke nau haʻu tokua ʻo faʻiteliha pē heʻenau meʻa te nau fai, te nau maʻu pē ʻe nautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e fakaʻosi leva ʻoku pehē, ʻe maʻu ʻe he kakai kotoa pē ʻa e moʻui taʻengata. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te ke fai ʻe koe. ʻIkai pē ke fiemaʻu ia ke ke tali ʻa Kalaisi ko e Fakamoʻui ia. ʻIkai pē ke fiemaʻu ia ke liliu ʻeta moʻui. ʻOku ʻikai pē ke fiemaʻu ke ta feinga ke toe fakalakalaka ʻeta moʻui fakalaumālie. ʻOku ʻikai pē ke fiemaʻu ia ke ta fakahoko pe tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi, te ta maʻu pē kitaua ia ʻa e moʻui taʻengata. Ko e tokāteline pe ko e fokotuʻutuʻu pea ko e faʻunga ia ʻo e tui pea mo e fakakaukau mo e lotu ko ia fakaNehoa. ʻI he ʻaho ni te tau sio leva tautolu ia, ʻi heʻetau lau ko ia tohi ʻa ʻAlamā, ʻo fekauʻaki pea mo e fokotuʻutuʻu ko ia fakaʻotua. Pea tau lava leva ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, pea fakapapauʻi hona faikehekehe. Koeʻuhi ʻo ka hoko mai ha ngaahi fakakaukau ʻi he ʻātakai ko ia ʻoku ta nofo ai, pea hoko mai ʻa e longoaʻa mei he ʻātakai, ke lava ke ta tuʻu ʻaliʻaliaki, pea ta tuʻu taʻeueʻia, pea ulo atu ʻeta maama, koeʻuhi ʻoku langa hota fakavaʻe ʻo taua ʻi he maka ko ia naʻe lau ki ai ʻa Hilamani, vahe 3 veesi hono 12. ʻA e maka ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko ia te tau lau leva ha ngaahi veesi, pea mei he ʻAlamā vahe 13, ke tau hanga ange ʻo sio ki he fokotuʻutuʻu ko ia fakaʻotua. Veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē: Pea ʻikai ko ia, ʻe hoku kāinga, ʻoku ou loto ke fakatokangaʻi ange hoʻomou fakakaukau ki he taimi ʻa ia naʻe fai ai ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ʻa e ngaahi fekau ni ki heʻene fānau, pea ke hoku loto ke mou manatuʻi naʻe fakanofo ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ha kau taulaʻeiki ʻi hono lakanga toputapu, ʻa ia naʻe tatau mo e lakanga ʻo hono ʻAlo, ke nau akonaki ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni ki he kakai. Ko e talanoa ko eni ki ha lakanga fakataulaʻeiki. Pea ko e lakanga fakataulaʻeiki ko eni, talanoa ki ai vahe 13, ʻi he lakanga ko ia ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻI heʻetau talanoa ko ia ki he lakanga fakataulaʻeiki, ʻoku tau talanoa ki he meʻa ʻoku ʻiloa ko e pule tapu, pe ko e mafai fakaʻotua kuo ʻomai ki he kakai tangata kotoa pē ʻoku nau taʻu 11 pe toe motuʻa ange. Pea lava ke lave ai ʻa e houʻeiki fafine ʻi he mālohi mo e mafai ko eni makatuʻunga ʻi honau ngaahi husepāniti mo e ngaahi fatongia kehekehe kuo vaheʻi mo fakanofo kinautolu ki ai ʻi he tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e kī ko ia ʻo e lakanga fakapule tapu. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAlamā. Ko e kau akonaki ko ia mo e kau taulaʻeiki ʻi he siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻoange kiate kinautolu ʻa e mafai fakaʻotua ko eni, ʻa ia ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻe he siasi fakaNehoa, pe ko e tokāteline fakaNehoa, ʻa e mafai ko eni ʻoku ou talanoa ko ia ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e founga eni naʻe fakanofo ai ʻa kinautolu. Naʻe ui mo teuteuʻi ʻa kinautolu talu mei hono ʻai ʻo e tuʻunga ʻo māmani, ʻo fakatatau ki he tokaimaʻananga ʻa e ʻOtua. Ko e tokāteline ko eni naʻe highlight atu pe ʻasi atu ʻi hoʻo saati ʻoku kulokula. ʻI he lea fakapilitānia ʻoku ui ia ko e foreordination. Ko e tokāteline ia ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻafioʻi kitautolu ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Naʻe ʻi ai ʻetau ngāue naʻe fai ai ʻi heʻetau feohi ko ia pea mo e ʻOtua. Pea makatuʻunga ʻi he tui ko ia naʻa tau maʻu mo e faivelenga ko ē ʻetau ngāue, naʻa tau hanga ai ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻafioʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa ke lava ʻo fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Pea tau ō mai leva ki he tuʻunga ko ia hono ua. Pea tau ʻalu leva ki he tāpuaki he pēteliake, ʻomai hotau tāpuaki fakapēteliake. Pea hanga leva he ʻOtua ʻo fakamanatuʻi ai kia koe, ʻo fakafou mai ʻi he pēteliake. ʻA e meʻa ko ē naʻa ke fai he ʻuluaki tuʻunga. Pea mo e misiona mo e ʻuhinga mo e taumuʻa ʻi heni ʻi he tuʻunga hono ua. Pe ko e moʻui fakamatelie ko eni. ʻA e ngaahi tāpuaki ia te ke aʻusia. ʻO kapau, ko e foʻi lea ʻoku condition, ko e foʻi tāpuaki ʻoku conditional. Ko e ʻuhinga ʻo kapau te ke tauhi e ngaahi fekau pea ke fakahoko e ngaahi ngāue ko eni, te ke lava leva ke hoko e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku ʻomai ʻe he pēteliake, lolotonga ko ia ʻi hoʻo moʻui ko eni. Ko e tokāteline ia ʻoku ui ko e foreordination, pe ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻOtua ʻi he kamataʻanga ki heʻene fānau fakalaumālie kotoa pē, he meʻa naʻa nau lava he ʻuluaki tuʻunga, mo e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai kinautolu ki he tuʻunga hono ua, mo e taimi naʻe ʻomai ai ko ia kinautolu. Ko e ʻuhinga ke lava ke langa hake hono puleʻanga, pea fakaafeʻi ha niʻihi ke nau haʻu kia Kalaisi. Tohi Tokāteline mo e Fuakava 107, veesi 2 mo hono 3. Felāveʻi ia mo e puletapu ʻoku tau talanoa ki ai. Veesi 2 ʻoku pehē ai: Ko e ʻuhinga ʻoku ui ai ʻa e ʻuluaki ko e lakanga taulaʻeiki faka-Melekisēteki, koeʻuhi he ko e fuʻu taulaʻeiki lahi maʻongoʻonga pehē fau ʻa Melekisēteki. Kimuʻa ʻi hono ʻaho naʻe ui ia ko e lakanga taulaʻeiki, fakataulaʻeiki toputapu ʻi he lakanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIkai toe kehekehe e lau Tokāteline mo e Fuakava mo e lau ko eni he tohi ʻAlamā vahe 13, veesi 1 mo e 2 naʻa tau sio ki ai. Ko e hingoa ia naʻe ui ʻaki ʻa e puletapu faka-Melekisēteki. Ka koeʻuhi ke ʻoua naʻa toutou takuanoa ʻa e huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻe ʻave leva e foʻi hingoa ia ʻo ngāueʻaki ʻa e Melekisēteki, ʻa ia te tau lave ki ai ʻi he vahe ko ia hono 14, mo e vahe pē 13, ʻo fekauʻaki pea mo Melekisēteki. Ko Melekisēteki ko e pilinisi ia ʻo Sālemi. Pea naʻe toki hoko kimui ʻi he pekia ko ia ʻene tamai, ko e tuʻi ʻo Sālemi. ʻO ui leva ʻa e puletapu pe ko e lakanga fakataulaʻeiki ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e puletapu faka-Melekisēteki. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Te tau talanoa ki he kehekehe ko ia ʻa e ongo fakakaukau mo e faʻufaʻu mo e tui mo e tokāteline ko eni. Ko e puletapu ko ia ʻo e ʻOtua, pe ko e mafai fakaʻotua ko ia. Pea ʻomai leva kia koe pea mo au. ʻO ʻikai ke pehē ia ke ʻave ai kitaua ʻo hangē ko e tui faka-Nēhoa, ke hikiʻi kitaua ke ta māʻolunga ange kitaua he toenga ʻo e kāingalotu. ʻOku hanga leva ʻe he tokāteline fakaʻotua ia ʻo fulihi ʻa e foʻi triangle ko ia. Ke pehē ko e kau taulaʻeiki ʻi ʻolunga mo e kau taki, pea kakai ʻi lalo. Ko e tokāteline faka-Nēhoa, tokāteline fakaʻotua e puletapu, ʻoku ne hanga ia ʻo fulihi. Ne hanga ia ʻo ʻai ke ʻalu e kau taki ia ki lalo. ʻO hoko kinautolu hangē ko e lau ʻi he Fuakava Foʻou. Ko ia ʻoku holi ko ia ke hoko ko e lahi, ke hoko ia ko e tauhi, ke hoko ko e sevāniti ʻa e taki. ʻOku ʻalu hifo e kau taki ʻa e ʻEiki mei ʻolunga mei hē. ʻOku ʻikai ke hangē kau taki ʻa Nēhoa. Ke hanga ʻe tautolu ʻo sio ke ʻave nautolu, ʻikai. Haʻu nautolu ki lalo ʻaupito. ʻO hoko ko e kau tauhi slash sevāniti slash taki ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻEiki. Ko e fatongia ia ʻo e puletapu. Pea tau ako leva he laukonga ko eni ki ha faʻahinga mālohi lalahi ʻe tolu. ʻOku lea e kau pālangi ʻo pehē ko e power over, mo e power with, pea mo e power to. Ko e power over ko ha mālohi ʻoku holi pē tama ia ko ia ke ne hanga ia ʻo ʻomai tokua kātoa ʻa e mālohi mo e lāngilangi mo e nāunau pea mo e hā fua, mo e mafai ki ai. Pea kamata leva ke ne ngāueʻaki ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fakakounaʻi mo e fakamālohi. Ko e tokāteline ia faka-Nēhoa. Ko e tokāteline ʻa e ʻEiki ʻoku talamai ʻi he vahe 121 Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Kapau ʻe ʻi ai ha tangata te ne holi ke ngāueʻaki ʻi ha kiʻi momoʻi meʻa ʻa e fakamālohi mo e fakakounaʻi, ko e ʻēmeni ia ki he puletapu ʻo e tangata ko ia. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ka ʻoku ʻi ai ha taki, ha tamai, pe ko ha taki ʻi ʻapi siasi, pe ko ha faʻahinga feituʻu ʻi heʻetau tuʻu fakalotu, ʻoku ne holi tokua ke ne hiki ʻe ia ke māʻolunga ia ʻi ha toe taha, pea ne ngāueʻaki e fakakounaʻi mo e fakamālohi. ʻOku tala mai he vahe 121 ia, ʻoku ʻikai te ke ʻilo koe ʻoku ke lue holo koe ʻoku ʻikai pē toe ʻi ai ha mālohi e puletapu ʻoku ke ngāueʻaki. He ʻoku ʻēmeni e puletapu ke toʻo holo. Hala ke toe hano ʻaonga ʻana. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ke ngāueʻaki koe ʻa e tokāteline ʻa e tēvolo, ʻa e fakamālohi. Ko e power with, ʻoku ʻuhinga ia, ko e puletapu ʻoku tau maʻu, naʻe ʻomai ia ke tau hanga ʻe tautolu ʻo vahevahe ʻa e mafai ko ia, mo hono ngaahi lelei, mo hono ngaahi tāpuaki. Pea tau vahevahe ia mo ha niʻihi kehe. ʻOku tau hanga ʻo delegate, pe te tau hanga ʻo ʻomai ha niʻihi kehe ʻo vahe ki ai ha ngaahi ngāue ke nau fai ke tāpuekina ʻenau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau hoard, pe tau hanga pē tautolu ʻo puke nimā ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻi hono siasi. Tau vahevahe ki he kakai ke tāpuekina fakafoʻituitui ʻenau moʻui. Pea tāpuekina ai mo honau ngaahi hoa mo e fānau ʻi ʻapi, ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻoku tau ʻoange ko ē kiate kinautolu. Pea ko e taimi ʻoku tau fakataha ai, ʻoku tau aleaʻi. ʻOku lea e tangata kotoa pē, ka ʻoku ʻi ai ha kakai fefine ʻoku nau lea. ʻOku lea e kakai he fakataha. Pea tau feakonakiʻaki, pea tau fefanongoʻaki. Pea ʻi ai e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻomai ʻe he taki ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mahino e meʻa ʻoku tau fealeaʻaki. Pea ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻemahino ʻoku tau ʻalu ki he tohi tuʻutuʻuni ko ia ʻa e siasi, ke tau sio ki ai. Ko hono ʻuhinga ke tau loto taha. Fakataha mo e hanga ʻe he Laumālie ʻo sitapaʻi ki hotau loto ʻoku moʻoni ʻa e fakakaukau mo e palani mo e activity mo e kaveinga ʻoku tau feinga ke tau ngāue ki ai. Ko e faʻahinga mālohi ko ē ko e power with. Ko e power to, ko e mālohi ke tau hanga ʻo tauhi ʻaki ʻa ʻene ngaahi fekau. ʻOku maʻu e mālohi ko ē heʻetau ala atu ki he huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne fakaivia koe pea mo au fakatuʻasino mo fakalaumālie ke tau hanga ʻo tauhi ʻaki ʻene ngaahi fekau. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻi he ui pehē ʻa kinautolu ʻi he lakanga toputapu ni mo fakanofo ki he lakanga fakataulaʻeiki māʻolunga ʻo e lakanga toputapu ʻo e ʻOtua pe ko e puletapu faka-Melekisēteki, ke akonaki ʻaki ʻene ngaahi fekau ki he fānau ʻa e tangata, koeʻuhi ke nau lava foki ʻo hū ki hono mālōlōʻanga. ʻA ia ko e tefito faka-Niuē ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ke mou hū atu, ke tau hū atu ki hono mālōlōʻanga. Pea naʻe ʻomai e puletapu kia koe pea mo au, ke fai ʻaki ʻeta akonaki, fai ʻaki ʻeta fakahinohino, fai ʻaki ʻeta tokoni ʻi ʻapi, kamata ʻi ʻapi, pea toki ʻomai ki ʻapisiasi. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki he vahe 121 ʻo ne hanga ʻo ʻomai kia koe pea mo au ʻa e founga ko ia ʻa hono ngāueʻaki ko ia ʻo e puletapu ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai te u tui pe te tau toe lau eni pe ʻikai ʻa e vahe ko eni. Kapau te ke toki loto koe ke ke hanga ʻe koe ʻo lau ʻi hoʻo ako fakafoʻituitui, te ke lava pē koe ke ke sio ke fakahinohino ʻa e vahe ko eni. Mahalo naʻa sai pē ke hanga ʻo lau pē ha ngaahi veesi mei ai. Pea ke toki hanga ʻe koe ʻo fakaʻosi ʻi hoʻo laukonga ko ia, pea mo hoʻo fekumi ko ia ʻi ʻapi. Mahalo ʻe sai pē ke ʻoua te u hanga ʻe au ʻo tala atu ʻa e foʻi veesi ko ē ʻoku ʻasi ai, ka te u tala atu pē vahe. ʻA ia ko e vahe 121. Pea ko e veesi eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻeku fakamatala. Mahalo sai ke u lau atu e foʻi veesi ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai kimuʻa. ʻo fekauʻaki mo e mahuʻi atu ko ia e pule tapu. Naʻe ʻuhinga pē ke ke ʻilo pē ʻoku fakafolofola pē meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Te u tātāʻi e veesi ko ia, veesi 37 ʻo e vahe 121 ʻoku pehē ai: ʻOku moʻoni pē ʻoku lava ke foaki ki ia kiate kinautolu ʻa e mālohi ko ia mo e mafai ʻo e pule tapu. Ka ʻo ka tau ka feinga ke ʻufiʻufi ʻetau ngaahi angahala, pe fakafiemālie ʻetau loto hīkisia, mo ʻetau taukakapa taʻeʻaonga, pe ngāueʻaki ha fakakouna, pe puleʻi, pe fakamālohiʻi ʻa e loto ʻo e fānau ʻa e tangata ʻi ha kihiʻi momoʻi founga taʻemāʻoniʻoni. Vakai, ʻoku mahuʻi atu leva ʻa e ngaahi langi ʻoku mamahi mo e Laumālie ʻo e ʻEiki, pea ʻo ka toʻo atu ia ko e ʻēmeni ia ki he lakanga fakataulaʻeiki pe fakapule tapu mo e mafai ʻo e tangata ko ia. ʻOku hanga leva he veesi ko eni ʻo tala mai kia koe pea mo au ʻa e faʻahinga mālohi ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke tau fakaʻaongaʻi ʻi hono siasi. Mo e founga ko ia hono fakaʻaongaʻi ko hono mālohi, ke fakafaikehekeheʻi ʻaki ʻa e tokāteline ʻa Kalaisi, pe ko e siasi ʻo e ʻOtua, mei ha toe siasi. ʻOku ʻikai ke fai ha fakamālohi ia ʻi he siasi ko eni. Pea hoko leva ʻene fakamatala ʻo pehē: ʻOku ʻikai lava, pe ʻoku ʻikai totonu ke ngāueʻaki ha mālohi pe ivi ʻi he mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, pe ko e mālohi ʻo e pule tapu, kae ngata pē, pea ne ʻomai leva e ngaahi founga, ʻi he feifeingaʻi ʻi he faʻa kātaki fuoloa. Feifeingaʻi, ʻikai ke fakavaveʻi, ʻikai ke fakamālohiʻi, feifeingaʻi ʻi he angavaivai, mo e angamalū, pea mo e ʻofa taʻemālualoi. ʻI he angaʻofa, mo e ʻilo haohaoa, pea ʻi ai e fuʻu, pea ʻa ia ʻe fuʻu fakafuofuolahi ʻa e Laumālie, taʻe ʻi ai ha mālualoi, pe taʻekākā. Ko e ngaahi founga ia ko ē ʻoku tala mai ko ē ke fai ʻaki ʻetau akonaki. Ke fai ʻaki ʻe he tamai mo ʻene faʻē, mo e faʻē, ʻa e akonaki ko ia ʻoku fakahoko ki he fānau ʻi ʻapi. Tautautefito ki he tangataʻeiki. Ko e ngaahi founga eni. Ko e feifeingaʻi. ʻIloʻi lelei ʻa e taimi ia ʻe tōnounou ai e fānau. Ko e toe feifeingaʻi, ko e toe akoʻi. Ko e founga ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAlamā ko ia mo ʻAmuleki ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻIo, fakavaveʻi ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e kakai ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Melekisēteki. ʻA ia ko ha taulaʻeiki lahi foki ʻi he lakanga pē ko ia ʻa ia kuo u lea ki ai. ʻA ia kuo ne maʻu foki ʻa e lakanga fakataulaʻeiki māʻolunga kiate ia ke taʻengata. Naʻe maheni ʻa e kau Nīfai ia, pea mo e lēkooti ko ia naʻe ʻasi ai ʻa e talanoa ko ia kia Melekisēteki. ʻA e tuʻi ʻiloa ko ia. Naʻa ne maʻu ia langilangi ke fakahingoa ʻa e pule tapu ʻo e ʻOtua ʻaki hono hingoa. Pea naʻa nau ʻilo ʻe nautolu e talanoa ko ia ki he fonua pe ko e kolo ko Sālemi. Naʻa nau fai angahala he kamataʻanga ʻo hangē pē ko e tuʻunga ko ia ʻa ʻAmonaihā ʻi he taimi ko eni ʻoku lea atu ai ʻa ʻAlamā ko ia kia kinautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa ʻAlamā. Fakaʻānaua ʻa ʻAlamā, pehē ange mai, ke hangē tokua ʻa e kakai ko ia ʻi ʻAmonaihā. Ko e kāinga ko ʻi he fonua ko ia ko Sālemi. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai ʻa ʻAlamā. He naʻe sioloto ʻa ʻAlamā ki he ola mo e tāpuaki mo e lelei ko ē ʻe aʻusia ʻe he kakai, ʻo kapau te nau hangē ko e kakai ko ia ʻi Sālemi. He ko e talanoa ko ē he folofola, naʻe ʻave ʻa Melekisēteki mo e kakai ko eni ki he langi, ʻo hangē tofu pē ko ia ko e kolo ʻo ʻĪnoke. Ko e meʻa naʻe fakaʻānaua ki ai ʻa ʻAlamā. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko eni ko e Melekisēteki ko eni foki ko ha tuʻi ʻa ia ki he fonua ko Sēlemi. Pea naʻe fakaʻau ʻo mālohi ʻa hono kakai ʻi he fai angahala mo e anga fakalielia. ʻIo, naʻa nau hē kotoa pē, pea nau fonu ʻi he faʻahinga fai angahala kotoa pē. Ko e tuʻunga fai angahala ē naʻe ʻi ai ko ā ʻa ʻAmonaihā. ʻIkai toe kehekehe mei he fonua ko ia ʻo Sēlemi. Hoko atu e lau e veesi. Ka ko e ngāueʻaki ʻe Melekisēteki ʻa e fuʻu tui lahi, pea maʻu ʻa e lakanga ʻo e lakanga taulaʻeiki māʻolunga ʻo fakatatau ki he lakanga toputapu ʻo e ʻOtua, pea ne malangaʻaki ʻa e fakatomala ki hono kakai. Pea vakai naʻa nau fakatomala, pea naʻe fokotuʻu ʻe Melekisēteki ʻa e melino ʻi he fonua ʻi hono ngaahi ʻaho, ko ia naʻe ui ai ia ko e Pilinisi ʻo e Melino, he ko e tuʻi ia ʻo Sēlemi, pea naʻa ne pule fakaongoongo ki heʻene tamai. Kiʻi talanoa fekauʻaki mo e ngāue fakafaifekau ko ē naʻe fai ʻe Melekisēteki ʻo hangē ko ia ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa ʻAmuleki ko ia pea mo ʻAlamā. Hanga ʻe ʻAlamā ʻo ʻave ʻenau manatu ki heʻenau fanga kui ko ia kimuʻa ʻi he hisitōlia ʻi he folofola, ke feinga ke lava ke fakaʻaʻi kinautolu. Pea ʻi ai ha kiʻi afi ʻe tutu ʻi honau loto ke nau manatuʻi ʻa e ngaahi ngāue lelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ki heʻenau fanga kui ko ia ʻi muʻa. Hoko atu e lau ʻa e veesi 18. Ka kuo ngāueʻaki ʻe Melekisēteki ʻa e fuʻu tui lahi, pea maʻu ʻa e lakanga ʻo e lakanga fakataulaʻeiki māʻolunga ʻo fakatatau ki he lakanga toputapu ʻo e ʻOtua. Pea ne malangaʻaki ʻa e fakatomala ki hono kakai. Pea vakai naʻa nau fakatomala, pea naʻe fokotuʻu ʻe Melekisēteki ʻa e melino ʻi he fonua ʻi hono ngaahi ʻaho, ko ia naʻe ui ai ia ko e Pilinisi ʻo e Melino, he ko e tuʻi ia ʻo Sēlemi, pea naʻa ne pule fakaongoongo ki heʻene tamai. Mahalo naʻe ʻosi lau pē e veesi ko ē ʻanenai. Ko eni ʻoku ʻikai ʻaonga ke u fakamatala ki he meʻa mahalo kuo feʻunga ʻa ia kuo u leaʻaki. Vakai, ʻoku ʻi homou ʻao ʻa e ngaahi folofola, kapau te mou fakaʻuhingaʻi kehe ia, ʻe hoko ia ko homou fakaʻauhaʻanga ʻo kimoutolu. Naʻe ʻi ai e folofola ʻi he kakai ko eni. Naʻa nau anga maheni pea nau ʻiloʻi. ʻI ai e ʻihi naʻa nau lau, ʻi ai e ʻihi naʻe ʻikai ke nau lau. ʻI ai e ʻihi naʻa nau fakaʻuhingaʻi halaʻi, ʻi ai e ʻihi naʻa nau hanga fakaʻuhingaʻi totonu. Ka ko e talanoa ia naʻe loto ʻa ʻAlamā ke fakatō ki he ʻatamai mo e loto ʻo e kakai ko eni, ke ʻi ai ha manatu. He ʻoku hanga ʻe he manatu ʻo ʻohifo kita ki lalo. Hangē tautolu tau mai mei Tonga. Naʻa tau tupu masiva kotoa pē ʻi Tonga. Pea tau haʻu ki he fonua ni ko ʻetau kumi ha faingamālie fakaʻekonōmika kia tautolu mo hotau ngaahi fāmili. Pea taimi lahi ʻetau ala ko ia ki he silini, pea kamata leva ke puna hotau loto. Kamata leva ke tau lea puna. Tau lea puna mai ʻi he ngaahi Facebook, ngaahi mītia kehekehe, mo e ngaahi founga kehekehe ʻoku fakahoko ai ʻetau lea. Kamata ke tau fiela, kamata ke tau hikisia mo ʻulupopolo. Ko e taimi ko ē te tau manatuʻi ai hotau tupuʻanga, ʻoku totonu ke hanga ʻe he manatu ko ia ʻo toe ʻomai kitautolu, tuku hifo kitautolu ki lalo, ke tau toe foki pē, ke tau tatau pē he faingamālie mo e faingatāmaki. Tatau pē lea, tatau pē fakakaukau, tatau pē tōʻonga moʻui. ʻI he taimi ʻoku hiki ai moʻui ʻo faingamālie, mo e taimi ʻoku hala ai. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou fokotuʻu mai ʻi he ʻaho ni. Ko e tokāteline fakaʻotua eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. ʻI he siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi mo e mafai ko ia ʻo e pule tapu. Pea naʻe ʻomai ʻa e mafai ia ko ē ke tāpuekina ʻaki ʻa hoʻo moʻui mo ho fāmili, pea toe tāpuekina ʻaki ha niʻihi kehe. Pea ʻoku tau fakahoko ia ʻi hotau siasi ʻi he ngaahi founga kehekehe. ʻOku tau fakahoko ia he taimi ʻoku tau fakakakato ai hotau fatongia fakatauhi. ʻO vaheʻi mai e kau fefine ki he houʻeiki fafine. Vaheʻi mai e tamai mo e faʻē mo e fānau ko e ngaahi foʻi fāmili ki he houʻeiki tangata. Ke tokangaekina kinautolu. ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke hoko ha fiekaia kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai e feituʻu ke nau nofo ai. ʻOku lava honau ngaahi ʻapi ʻo totongi. ʻOku lava ʻenau ʻuhila mo ʻenau vai ʻo totongi. Koeʻuhi ke fiemālie ʻa e nofo. Pea tokoniʻi kinautolu ke maʻu ha ngāue ʻoku toe silini lahi ange. Pea fakaleleiʻi ʻenau ʻilo fakangāue he ngāue ʻoku nau fai. Ko e fatongia fakatauhi ia ʻoku tau fai. Koeʻuhi ko e mafai fakaʻotua ʻoku ʻomai kia koe pea mo au, ʻoku ui ko e pule tapu. Ke tau hanga ʻo tāpuekina ʻaki ʻenau moʻui. Pea taimi ʻoku tau ʻilo ʻoku fiemaʻu ha tokoni ki he ngaahi fāmili, ʻoku tau ʻomai ia ʻi he laine mafai, ʻo ʻave ia ki he tokotaha ʻoku ʻi ai e kī ʻi he uooti, ʻa e pīsope. Ko ia te ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻa e niʻihi ʻoku fai ki ai e tokoni, ʻa e lahi ʻa e tokoni ʻe fai. Ko e hā e faʻahinga tokoni ko ia ʻoku ʻai ke fai, pe ʻoku totonu ke fakahoko kiate kinautolu, pea mo hono lōloa. Ko ia tokotaha pē ia, ko e lakanga, pe ko e tufakanga fakaʻotua ia naʻe ʻoange pē ki ai. It's a divine mandate. Naʻe ʻoange pē ki ai, ʻikai te ʻoange ki ha taha kehe. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau mo ha tuʻunga pehē ia ʻi he tui mo e siasi ko ia fakanehoa. Naʻe ʻalu hake e kau taki ia ʻo hiliō pea māʻolunga ia ʻi he kakai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe ʻalu hifo e kau taki ʻo hoko ko e kau tauhi, ko e kau sevāniti, pea mo e kau takimuʻa. Ke tau hanga ʻo flip, tau hanga ʻo tuku hifo ʻa e foʻi triangle ko ia, ke ʻalu e kau taki ki lalo. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku pehē, ʻikai ke pehē e siasi ʻo nehoa. Pea tau ngāueʻaki ʻa e mafai fakaʻotua ʻoku tau maʻu, ke ʻoua maʻu mei ai haʻatau meʻa, haʻatau langilangi, pe ko haʻatau silini, pe ko haʻatau koloa, pe ko ha fakalangilangi ʻa e tangata. Kae lava pē ke tau hoko ko ha fakamoʻui ki ha niʻihi kehe. Ko e anga ia e faikehekehe ko ia ʻa e ongo tokāteline ʻi heʻetau sio ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e mafai ko ē ʻoku ʻomai kia koe pea mo au fakaʻotua, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau feinga ke fakakounaʻi, fakamanamanaʻi, fakamālohiʻi ha taha ke ne fai ha meʻa ʻoku tau loto ki ai. He ko e meʻaʻofa ē naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ʻa e tauʻatāina ke fili, ʻoku tuku ki he tangata, hangē ko e lau ʻa Siosefa Sāmita, tau akoʻi kiate kinautolu ʻa e tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻa e ʻOtua. Pea tukuange kia nautolu ke nau hanga ʻo govern, ko e fele fakapilitānia ko e govern, ke nau hanga ʻo fakalele pē ʻenau moʻui ʻiate kinautolu pē. Pea ka ʻi ai ha tōnounou, ko e ʻuhinga ia naʻe haʻu ai e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻo pekia, ko e ʻuhinga ke tau ala atu ke huhuʻi naʻa ne fai mo e mālohi ko ia, pea toe fō hotau kofu ʻi hono taʻataʻa. Ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo fakamāuʻi ha niʻihi kehe. Ke tau sio ki haʻane meʻa ʻoku fai, pe ko haʻane meʻa ʻoku fai mai kia kitautolu, pea tau hanga ʻo fakamāuʻi. Pe te tau toe feinga ke totongi sāuni, pe te tau feinga ke kumi haʻatau tonuhia. Taimi lahi ʻoku hoko ha ngaahi meʻa kiate kitautolu, hangē ko e kia au fakafoʻituitui. Ko e taimi ʻoku hoko mai ha meʻa kiate au, pe ko ha lea mai ha taha, pe ko ha meʻa ko, pe ko ha pē faʻahinga meʻa ʻoku ke moʻui, ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai. Kapau ʻoku ʻomai he tama ko eni ha foʻi fakamatala ʻi he meʻa ʻoku ne talamai kiate au, ʻoku ou sio atu, ʻoku ou tōnounou ai au, ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai ʻene fakamatala, ʻo fakaʻaongaʻi ia ʻe au ʻi he moʻui ko ʻaʻaku. Pea u fakamālō ki he tangata ko ia. Naʻe tangata naʻa ma pōtalanoa ʻi he uike kuo ʻosi, he uike ni pē. Pea fai he tangata ko eni ha talanoa mālie kiate au. Pea naʻa ku ʻohovale he talanoa naʻe ʻomai he kaungā tangata ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou sio fakatuʻasino atu ʻaku. Sio fakakakano atu au ki he tama. Ka naʻe akoʻi au he tangata ko eni ki he tefitoʻi moʻoni mālie, ʻa ia naʻe tōnounou ai ʻa ʻeku moʻui. ʻOku ou fakamālō ange ki he tangata. Pea naʻa ku talaange te u fakaʻaongaʻi ia ʻi he moʻui ko ia ʻaʻaku. Te tau ʻalu ki he ʻAlamā vahe 14. Pea tau toʻo mai ha ngaahi veesi mei ai ke tau sio ki he lau ko ʻAlamā vahe 14, pehē ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē hili ʻene fakaʻosi ʻene lea ki he kakai, naʻe tui hanau tokolahi ki heʻene lea, ʻAlamā eni, ʻo nau kamata ke fakatomala mo fakatotolo ʻi he ngaahi folofola. Hanga heʻenau tui ʻo ueʻi kinautolu ke nau fakatomala. Hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa lea ʻaki heʻetau polokalama. Ko e fakatomala ʻoku haʻu mei he lea faka-Hepelū ko e metanoeo. Ko e metanoeo. Ko e metanoeo ia he lea faka-Hepelū, ko ha foʻi lea pē ia ʻoku ʻuhinga ia ko e liliu. Mou kātaki, ko e foʻi lea faka-Hepelū, foʻi lea faka-Kaliki. Ko e lau ia naʻe fai ko ē ʻe Nelesoni. Ko e metanoeo ia ʻoku ʻuhinga ia ko ha liliu. Ko e kiʻi fulihi siʻi pē. Ko ha kiʻi fakatonutonu pē. Ko ha kiʻi meʻa ʻoku te sio atu. Pea te hanga leva ʻo fai e kiʻi liliu. Ko e meʻa naʻe hoko ki he kakai ko eni. Heʻenau fanongo, naʻa nau loto nautolu ke liliu ʻenau moʻui. Pea nau ʻalu leva ki he folofola ke nau ʻiloʻi ai ʻa e faʻahinga liliu ko ia ʻoku totonu ke nau fai. Ko e meʻa tatau pē ʻoku totonu ko ē ke tau fai ʻe tautolu e siasi ko ē ʻo e ʻOtua. Heʻetau fakatokangaʻi ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fehālaaki, pe ko e lea mai ha niʻihi kehe kia tautolu, pe ko e malanga mai he Sāpate he tuʻunga malanga, pe ko e talanoa mai e ngaahi kaungāmeʻa, pe ko e lea mai ʻa e uaifi mo e fānau kiate kitautolu. Kapau ʻoku lea mai ʻoku tau ongoʻi ʻoku fiemaʻu ke ha meʻa ke tau fakatomala pea liliu, pea tau fai e foʻi liliu. Pea tau nofo leva ki he folofola fakaʻaho. Ko hono ʻuhinga ke hanga ʻe he folofola ʻo tākiekina koe mo au, ʻo tala mai kia koe mo au ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi. Pea hala tokoni mai leva e Laumālie Māʻoniʻoni ki he ngāue ko ia ʻoku ta fai. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe ʻalu atu ʻa e kakai ʻo talatalakiʻi ʻa kinaua, ʻo nau fakamoʻoni kuo na lauʻikoviʻi ʻa e fono, mo ʻenau kau taukapo, pea mo e kau fakamaau ʻo e fonua, kae ʻumaʻā foki mo e kakai kotoa pē ʻoku ʻi he fonua. Pea na fakamoʻoni foki ko e ʻOtua pē taha, pea te ne fekauʻi mai hono ʻAlo ki he kakai, ka ʻikai te ne fakamoʻui ʻa kinautolu. Pea naʻe lahi pehē ʻa e ngaahi meʻa naʻe talatalakiʻi ʻaki ʻe he kakai ʻa ʻAlamā mo ʻAmuleki, pea naʻe fai eni he ʻao ʻo e fakamaau lahi ʻo e fonua. Ko e meʻa naʻe ʻalu ko ē e tama ko eni ʻo tala ko ē ki he fakamaau, ʻa e fepaki ko ia ʻa e tokāteline naʻe akoʻi ʻe he ongo tama ko eni mo e tokāteline naʻa nau tui ki ai. Talaange naua ia ʻe haʻu e ʻOtua tokua, ʻe hāʻele mai e ʻOtua. Pea ʻikai ke kau e kāinga ia ko eni ʻa ʻAmonaiha ʻe fakamoʻui. He naʻe tui foki e kau Nehoa ia ʻe fakamoʻui e tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke nau tui nautolu ʻe toe tuʻu e tangata mei he mate. ʻA ia ko e meʻa naʻa nau hanga talatalakiʻi ʻaki ʻa ʻAlamā ko ē mo ʻAmuleki ki he kau taki. Hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ofo ʻa Sisolome ʻi he ngaahi lea kuo lea ʻaki. Pea ne ʻilo foki ki he fakapoʻuli ʻo e fakakaukau kuo ne fakatupu ʻi he kakai ʻi heʻene ngaahi lea loi. Pea naʻe kamata ke mamahiʻia ʻa hono laumālie ʻi he ʻiloʻi ʻene fai angahala ʻaʻana, ʻio, naʻe kamata ke kāpui ia ʻe he ngaahi mamahi ʻo heli. Ko e loea foki eni naʻa ne hanga ko ē ʻo taukaveʻi ʻa e tokāteline faka-Nehoa. ʻI heʻene tui ko ē ki he ngaahi lea naʻe fai ʻe ʻAlamā mo ʻAmuleki, naʻe mamahi hono loto. He ʻoku ne ʻilo ko e meʻa naʻa ne lea ki he kakai, ko e meʻa ʻoku loi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku moʻoni. ʻOku mahuʻinga foki ʻi he siasi ʻo e ʻEiki, ʻoku fakavaʻe foki he tokāteline ʻoku moʻoni, pea mahuʻinga ki hono mēmipa ke ta lea ʻaki ʻa e meʻa ʻoku moʻoni, totonu, ʻi he ngaahi lea ko ia ʻoku ta fakahoko. ʻIkai ke mahuʻinga ai ke ta fai ha ngaahi talanoa ki ha taha ʻo ngāueʻaki ha ngaahi lea ʻoku loi, pe ko ha ngaahi talanoa loi. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, taimi ʻoku fai ai ha taha ngaahi talanoa kiate au pe ko hoku mali, pe ko e fānau, pe ko ha meʻa pehē. Ko e meʻa ʻoku ou sio ki ai, ʻoku ʻi ai ha moʻoni ai, ka ʻoku ʻi ai ha moʻoni ai, fakahoa ʻeku moʻui ki ai. Kapau ʻoku ou tōnounou ai, liliu, fuli. Pea kapau ko e loi, ʻoku haʻu pē he telinga ko ē, ʻo ʻalu he telinga taha. Ko ʻene kei hoko pē ʻana ko e palopalema ko ē kia kita, ʻene haʻu ko ē ki he telinga, pea toe ʻalu ki he ʻatamai mo e loto. Ka ʻalu pē ia hē, pea ʻalu ki hē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maumau. He ʻe moʻoni pē moʻoni, ʻe tuʻuloa pē moʻoni ia. Ko e meʻa ena ʻe talanoa ko ē ki ai ʻa e ongo tangata ko eni. Pea tui ko ē ki ai ʻa Sisolome. ʻA e meʻa ko e moʻoni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe kamata ke ne kalanga ki he kakai ʻo pehē, ko Sisolome eni. Vakai kuo u halaia, pea ʻoku ʻikai ha angahala ʻa e ongo tangata ni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea naʻe kamata ke ne taukapoʻi ʻa kinaua ʻo fai atu mei he taimi ko ia. Ka naʻa nau lauʻikoviʻi ia ʻo pehē ange, kuo ʻulusino foki ʻiate koe ʻa e tēvolo. Pea nau ʻaʻanu kiate ia mo kapusi ia ki tuʻa meiate kinautolu. Pea mo kinautolu kotoa pē foki naʻe tui ki he ngaahi meʻa lea naʻe leaʻaki ʻe ʻAlamā mo ʻAmuleki. Pea naʻa nau kapusi ki tuʻa ʻa kinautolu, mo fekau ha kau tangata ke tolongaki ʻaki kinautolu ʻa e ngaahi maka. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sisolome. He lolotonga e malanga ʻa e ongo tama, naʻe toe malanga foki ʻa Sisolome ia ki he kakai ʻo talaange kia nautolu ʻoku loi e meʻa naʻe talanoa ki ai e ongo tama. Mahalo kapau naʻe ʻi ai ha Facebook ʻi he taimi ko ē, naʻe hanga ʻe Masiʻi ʻo fai ha live he Facebook ʻa. Mahalo naʻe live mai e ongo tama ko ē, pea toe live atu ʻe Masiʻi ko ē ʻo talaange ʻoku loi e ongo tama ko ē. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ne ʻiloʻi ko ē ʻoku hala e meʻa naʻa ne hanga ʻo taukaveʻi. Naʻe ʻikai ke pehē ke ʻalu pē ia ʻo kole fakamolemole ange kia ʻAlamā mo ʻAmuleki. Pe text atu pē ia kia ʻAlamā mo ʻAmuleki ʻo kole fakamolemole kia kinaua. ʻIkai, naʻe fiemaʻu ia ke ne toe lea ki he kakai. ʻO ne talaange ki he kakai, ko e meʻa naʻa ne talaange kia nautolu ʻoku loi ia. ʻI he lao ko ia fakatomala, ʻoku ui ia fakapilitānia ko e restitution. Ko e fele fakapilitānia ko e restitution. Ko e ʻuhinga restitution ko ha totongi huhuʻi. Hangē ko eni. Kapau te u kaihaʻasi ha sāvolo ha taha, ʻe fiemaʻu leva ke u ʻalu ʻo fakafetongi e sāvolo ko ia ʻaki ha sāvolo tatau, pe ko ha sāvolo ʻoku toe lelei ange sāvolo naʻa ku kaihaʻasi. ʻUhinga pē meʻa naʻe fai ko ia ʻe Sisolome. Naʻa ne leaʻaki ki he kakai ʻoku loi e ongo tama, ʻoku fiemaʻu ia ke ne toe leaʻaki ki he kakai ʻoku hala ʻa e meʻa naʻa ne taukaveʻi. Hangē ko eni ko ʻetau nofo tautau, tau ngāueʻaki e meʻa ʻoku ui ko e, ʻa e social media, tau ngāueʻaki e Facebook ʻa. ʻI ai e tama ʻoku ʻalu ki he Facebook ʻa, ʻo ne hanga ʻo laiviʻi mai haʻane lau ki ha tama ʻe taha. Tā ko ē ko e ngaahi talanoa ʻoku ne fai ʻe ia ia, ko e loi kotoa ia. Pe ʻoku konga e moʻoni, ʻikai konga e loi. Pea ʻiloʻi ko ē ʻe fakatomala ko ē ʻa e tama ko ia mo ne ongoʻi loto mamahi ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻa ne fai. Pea lava leva tokua ke text pē ia pe telefoni ki he tama ko ē naʻa ne fai ki ai e laivi ʻo talaange, fakakole fakamolemole. ʻOku ʻikai ke feʻunga ia ʻi he lao ko eni ʻo e restitution ʻoku ou talanoa ki ai, ʻo e totongi huhuʻi. ʻE fiemaʻu ia ke tama ko ē ke toe ʻalu hake pē ia ʻo laivi, ʻo ne lea mai ki he laivi, ʻo kole fakamolemole mai ki māmani mo e kakai naʻe fai ki ai ʻene laivi kimuʻa, ʻo fekauʻaki mo e tokotaha pe ko e niʻihi mo e kulupu, mo e kautaha lotu mo e hā fua, naʻe fai ki ai ʻene talanoa taʻetotonu pe ko ʻene talanoa loi. ʻUhinga ki ai ʻa e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sisolome, ʻa ia ʻoku tau anga maheni ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. Pea naʻa nau tānaki fakataha mai honau ngaahi uaifi mo ʻenau fānau, pea ʻilonga ha taha kuo tui, pe kuo akonaki ke tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, naʻa nau tuʻutuʻuni ke lī ʻa kinautolu ki he afi. Pea naʻa nau ʻomi foki mo ʻenau ngaahi lēkooti, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi folofola, ʻo nau lī foki ia ki he afi, koeʻuhi ke vela mo ʻauha ai ia ʻi he afi. Ko e meʻa naʻe fai ko ia ʻe he kakai ʻo ʻAmonaihā ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi fakamaau lahi ko ia ʻo e fonua ko eni pe kolo ko ʻAmonaihā, ke ʻomai ʻa e kakai ko ia naʻe akonekina kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tohi Mōsaia vahe 10 veesi hono 17 ʻasi ai, heʻikai ke u lau atu. Naʻe akoʻi ʻe he kau Leimana ʻenau fānau ke nau fehiʻa ki he kau Nīfai. Naʻe akoʻi foki ʻa e meʻa tatau ʻe he tui fakanehoa, ʻa e kakai ko ē mo e siasi naʻe fakanehoa, ke nau fehiʻanekinaʻi. ʻO nau ngāueʻaki ʻa e meʻa ko ē ngāueʻaki e ngaahi lea. ʻI he konifelenisi naʻa tau toki situʻa mei ʻEpeleli 2014, naʻe lea naʻe fai ai ʻa e mahuʻinga ʻa hoʻo lea. Pau tonu ʻeku manatu naʻe fai ai ʻe Otto Renlund. Pea kapau ʻe kiʻi hala ʻeku manatu, manatuʻi pē ʻoku ou kiʻi motuʻa. Ka ko Renlund mahalo naʻa ne fai e lea ko eni. Naʻa ne talanoa ai ʻa e lava ko ia ʻe he lea, mo e ngaahi social media ʻoku tau ngāueʻaki, he Facebook, ko e Instagram, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku tau ngāueʻaki, ke ne hanga ʻe ia ʻo fakalaveaʻi pe tāmateʻi ha ngaahi loto. ʻE he ngaahi lea loi ko ē ʻoku tau fai, ʻoku tau taukaveʻi maʻu pē ʻe he ngaahi social media ha meʻa ʻoku moʻoni, ha talanoa ʻoku moʻoni, ha meʻa naʻe hoko ʻoku moʻoni. Ko e meʻa ʻoku tau hanga ko ē ʻo taukaveʻi ʻe he ngaahi talanoa ko ia ʻoku tau fai. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. Pea ʻi he vakai ʻe ʻAmuleki ki he ngaahi mamahi ʻa e kakai fefine, pea mo e fānau, ʻa ia naʻe vela ʻi he afi, naʻa ne mamata foki mo ia, ʻo ne pehē kia ʻAlamā, Te ta lava fēfē ke mamata ki he meʻa fakamamahi ni? Ko ia ta mafao atu hota nima, pea ngāueʻaki ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia kitaua, ʻo fakahaofi ʻakinautolu mei he ngaahi ulo ʻo e afi. Ko e mamata eni ʻa e ongo tangata ni ki he ngaahi kovia ko ē ʻa e fānau mo e ngaahi faʻē. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke tutu e fānau ia mo e ngaahi faʻē, ka ʻoku lava ia ke hoko he ʻaho ni. ʻOku lava ke ngaahi kovia kinautolu ʻi ʻapi. ʻOku taaʻi ʻe he tamai mo e faʻē e fānau ʻi ʻapi. ʻI he siasi mo e fakakaukau fokotuʻu fakaʻotua, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tapuhā ʻa e tā ia ʻi he siasi ko eni. Pea kapau ʻoku hanga ʻe ha tamai pe ko ha faʻē ʻo taaʻi haʻana fānau, ʻoku lava ʻe he pīsope tokotaha maʻu mafai pule ke ʻomai ʻo fai ha fakataha fakasiasi ʻo fekauʻaki mo e ongo mātuʻa ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakasiasi ʻe lava fai ki he ongo mātuʻa ko ē, ʻo aʻu ki ha tuʻunga ʻe toʻo ʻaupito hona membership, pe ko hona lēkooti mei he siasi, pe ko e tuʻusi kinaua mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻI ai e ngaahi mātuʻa ʻoku nau hanga ʻo tā honau ngaahi hoa, pe ʻoku hanga ʻe he ngaahi hoa ʻo tā e mātuʻa. ʻOku fiemaʻu kitautolu ke tau hoko ko e kau fakamelino, ʻo hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe Nalesoni ʻi he konifelenisi, ke hoko e kāingalotu ko e kāingalotu ʻo e fakamelino ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku tau nofo ai. Kae kamata tokua ʻa e tōʻonga moʻui ia ko ia pea mei ʻapi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ka naʻe pehē ange ʻe ʻAlamā kiate ia, ʻOku taʻofi au ʻe he Laumālie ke ʻoua naʻa mafao atu hoku nima, he vakai ʻoku maʻu ʻakinautolu ʻe he ʻEiki kiate ia ʻi he nāunau. Pea ʻoku ne tuku ke nau fai ʻa e meʻa ni, tuku ki he kakai ko ē naʻe ʻamanaki ke fakahoko e meʻa ko eni. Pea fai ʻe he kakai ʻa e meʻa ni kiate kinautolu, ʻo fakatatau mo e fefeka ʻa honau loto, koeʻuhi ke totonu ʻa e ngaahi tautea te ne fai kiate kinautolu ʻi hono houhau. Pea ʻe tuʻu ʻa e toto ʻo e kakai taʻehalaia ko ha fakamoʻoni ke talatalaaki ʻakinautolu, ʻio, pea tangi lahi ʻi he talatalaaki ʻo kinautolu ʻi he ʻaho fakamui. Ko eni, ko e fakamaau eni naʻe kau ki he kautaha lotu ʻa Nēhoa, ʻa ia naʻa ne tāmateʻi ʻa Kitione. Talaange ʻe ʻAmuleki kia ʻAlamā, mahalo ko e hoa taki ʻa ʻAlamā ʻi heʻena ngāue fekau naʻe fai, ke na fakaʻaongaʻi, naʻa ne ʻiloʻi ʻe ʻAmuleki ʻa e mālohi fakaʻotua ʻoku ʻia naua. Te na lava naua ʻo fakahaofi e kakai ko eni. Ka naʻe ʻikai ke ongoʻi ʻe ʻAlamā ia ʻoku ueʻi ʻe he Laumālie ke ne fai ʻa e fakakaukau naʻe fokotuʻu ange ko ia ʻe ʻAmuleki. Ko e taha ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e kau tangata ko ia he siasi ko ia ʻo e ʻOtua ʻoku nau maʻu e mafai fakaʻotua ko eni, ʻa e founga ʻa hono ngāueʻaki. ʻI he taimi lahi ʻoku ui mai ha tokoni mei tuʻa ke fai ha fai ngāue, ʻoku kimuʻa au, ʻoku hangē ko e fakatātā pē kiate au, ʻoku tafoki pē au ʻo lele ʻo ʻalu. ʻI he ʻaho ni ʻoku pau ke fai e kiʻi lotu mo e kole ki he ʻEiki. Taimi ni ʻoku ʻi ai e kiʻi lotu ʻo laka ange he tuʻo taha. Ko tokua ko e kole ki he ʻEiki, hanga muʻa ʻo tala mai kiate au ʻa e meʻa ʻoku totonu ke u leaʻaki ʻi heʻeku ʻalu ko ia ki he ʻapi. He ko e mafai ia ko eni, ko e mafai ia ʻo koe. ʻOku ʻoʻou ʻa e mafai ko eni, ka kuo ke ʻomai kiate au. Hanga muʻa ʻo fakaleaʻi au. Pea ko ʻete aʻu ki he ʻapi, toe fai e kiʻi lotu ʻi tuʻa. Pea hū ʻo fakahoko ʻa e faingāue, toe hū mai fai e kiʻi lotu ʻi he meʻalele, toe aʻu mai ki ʻapi, toe fai mo e kiʻi fakamālō. Mo e kole ki he ʻOtua ke fakahoko muʻa e tāpuaki naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻi he ueʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke te leaʻaki he taimi na te ʻi he fāmili ko ia. ʻUhinga ki ai ʻa e talanoa ko ē. Naʻe ongoʻi ʻe ʻAlamā ia ʻoku ʻikai ke talaange ai ke ne fai e fakakaukau ko eni. Ko e meʻa naʻe ʻikai ke ne fakahoko ai. He naʻe loto ʻa ʻAlamā ke ne ngāueʻaki e mafai fakaʻotua ko eni ʻo fakatatau mo e ueʻi ʻa e Laumālie mo e fakahinohino ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa totonu tatau pē ʻoku totonu ke tau fai, ʻi heʻetau hoko ko e tamai ko ia ʻi ʻapi mo e faʻē, ʻi heʻetau hoko ko e taki ʻi he siasi. Ke tau ngāueʻaki ʻa hono mafai fakaʻotua ʻi he founga kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke fakaʻaongaʻi ʻaki ʻi hono siasi. Pea hili hona fakahū ki he fale fakapōpula ʻo ʻaho ʻe tolu, naʻe haʻu ha kau taukapo tokolahi, mo ha kau fakamaau, mo ha kau taulaʻeiki, mo ha kau akonaki, ʻa ia naʻe kau ki he kautaha ʻo Nehoa. Pea naʻa nau hū mai ki he fale fakapōpula ke ʻaʻahi kiate kinaua, ʻo nau fakafehuʻi ʻa kinaua ʻi ha ngaahi fehuʻi lahi, ka ʻikai te na tali kiate kinautolu ha meʻa. Pea naʻe ō mai foki mo ha tokolahi ʻo taaʻi ʻa kinaua ʻo pehē, Te mo toe tuʻu hake koā ʻo fakamāuʻi ʻa e kakai ni, pea fakamalaʻiaʻi, pea fakahalaʻi ʻa ʻemau fono? Kapau ʻoku ʻiate kimoua ha fuʻu mālohi lahi pē, ko e hā ʻoku ʻikai te mo fakahaofi ai ʻa kimoua? Ko e meʻa ē naʻe fai ko ē ʻe he kakai ki he ongo tangata ko eni. Pea ʻave ʻeku fakakaukau ki he taimi naʻe hanga ʻe he kau fakatanga ʻo ʻave ko ia e palōfita ko Siosefa Sāmita ki he pilīsone ko ia ʻi Kātesi. Pea hoko hano fakapoongi ko ia ʻo e palōfita. ʻAlu ʻeku fakakaukau ki he taimi ko ia naʻe fetākiekina ai ʻa e Fakamoʻui ʻi heni ʻi māmani ko ia ki hono fakamāuʻi ia. Ko e meʻa naʻe aʻusia ʻe he ongo tangata ko eni. Pea hoko atu e talanoa naʻe fakahaofi e ongo tangata ko eni. Pea na haʻu ai leva naua ki he fonua ko ē ko Menitai. ʻA ia naʻa tau talanoa ko ē ki ai he ʻuluaki kamata ʻetau talanoa. Mo e kakai ko ē naʻe nofo ki ai. Pea haʻu leva e kau Leimana ʻo fakaʻauha ʻa ʻAmonaiha. ʻI he foʻi ʻaho pē taha ʻo hangē ko ia naʻe kikite ʻe ʻAlamā mo ʻAmuleki ʻe hoko ko ē ki he fonua ko eni. Pea naʻe malanga ʻa ʻAlamā mo ʻAmuleki ʻenau ngaahi fakafaifekau ʻi he vahefonua ko ia ʻo Menitai. Talanoa ai he ʻaki he haʻu ko ē e kau Leimana mei ʻAmonaiha. ʻAsi ʻi hoʻo folofola ʻi he tohi ʻAlamā vahe 16, ʻa e haʻu ko ia ʻa e ʻeikitau ko ia ʻo e kau Nīfai mo hono foha ko ia ʻe toko ua, tangata ko ia ko Sōlami, ko e fie ʻilo kia ʻAlamā mo ʻAmuleki, naʻa ʻilo ko e ongo palōfita, ko e ongo faifekau ia. ʻA e feituʻu ko ia ke nau hanga ʻo fakafetaulakiʻi ʻa e kau Leimana ke fakahaofi e kau Nīfai ko ē naʻe taki pōpula mei ʻAmonaiha. Pea naʻe fehuʻi ʻa ʻAlamā ki he ʻEiki, veesi 6 vahe 16, pea talaange ʻe he ʻEiki ʻa e feituʻu ko ia te nau ʻi ai, pea ʻalu ai ʻa e tangata ko eni mo hono ongo foha, mo ha konga e kau tau ko ia ʻo e kau Nīfai, ʻo fakahaofi mai e kau Nīfai ko ia naʻe ʻave pōpula. Pea he vahe ko ē vahe 16 naʻe pehē, naʻe nofo ʻa e melino ʻi he kau Nīfai feʻunga mo e taʻu ʻe tolu. Ko e ʻosi ia ko ē vahe ko ē hono 16. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki he ngaahi faikehekehe ko ia ʻo e siasi ʻo e ʻOtua, mo e siasi ʻo e tangata, pe ko e siasi ʻo e tēvolo, pe ko e siasi ʻo Nehoa. Pea naʻa tau aleaʻi ha ngaahi tokāteline ʻoku na kehekehe ʻaupito ai. ʻUluaki naʻa tau talanoaʻi ko e siasi ʻOtua ʻoku ʻi ai e mafai fakaʻotua ai, ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻe he siasi ʻo Nehoa, ʻo e tangata pe ko e siasi ʻo e tēvolo. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ia, ʻoku hoko e kau taki, ʻa e kau taulaʻeiki mo e kau akonaki, ko e kau sevāniti, ko e kau tangata tauhi maʻa e kakai. Ko e siasi ia ko ē ʻo e tangata, tēvolo mo Nehoa, ʻoku ʻohake e kau tangata ia ko eni ke nau tatau, ke māʻolunga ange ʻi he kakai. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e kau papālangi ʻoku pehē, "I am first among equals." Ko hono ʻuhinga, ʻeku hoko ko e takimuʻa, ko au ʻoku ou ʻi muʻa he laine. Ka ʻoku ou laine, tuʻu laine tatau pē mo e toenga ʻo e kakai. I am first among equals. Ko e kakai ko ē ʻoku nau hoko mai hoku tuʻa, tatau tofu pē honau mahuʻinga mo au ki he ʻOtua. ʻIkai te ke kehe. Ko e foha mo e ʻofefine ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ou ʻi muʻa ai ʻi he laine, he ko au ʻoku ui ko e tauhi mo e sevāniti. Ko e kehekehe ia ko ia ʻo e tokāteline ko eni. Ko hono hoko, ʻoku ʻikai ke tui ʻa e tangata ia mo e ngaahi tokāteline ʻoku fakatoetuʻu mei he mate, ʻoku ʻi ai ha moʻui taʻengata, ʻoku ʻi ai ha fakamaau. ʻOku ʻikai ke tui kinautolu ʻoku totonu ke ngāue, totonu ke totongi pē he kāingalotu ʻa e nofo mo e moʻui ʻa e tokotaha ko ia ko e akonaki pe ko e taulaʻeiki. Ko e tui ʻa e siasi ʻa e ʻOtua, ʻalu tautolu ʻo ngāue ke tauhi hotau ngaahi fāmili, tatau pē pe ʻoku ke pīsope, palesiteni siteiki, ko e fakafofonga fakaʻēlia koe, pe ko e fitungofulu fakaʻēlia, ko e ʻalu koe ʻo ngāue paʻanga. Ko hono ʻuhinga ke tauhi ʻaki ho fāmili. Pea ke toki haʻu leva ʻo fua ho fatongia. Pea ʻoku fiemaʻu leva mei he siasi ʻo e ʻEiki ia ʻa e feilaulau ko eni. Ko e loto mafesifesi, pea mo e loto fakatomala. ʻOku fiemaʻu ia ʻi heʻetau nofo fakakāinga. Pea ʻoku fiemaʻu kitautolu ke tau nofo ki he moʻoni ʻi he taimi kotoa pē, ʻi he talanoa ʻoku tau fai, ʻi he ngaahi lea ʻoku tau ngāueʻaki, ʻi heʻetau nofo fakafāmili, mo ʻetau nofo fakasiasi. ʻI he ʻaho ni ʻoku hanga ʻe he ngaahi vahe ko eni ʻo akoʻi koe pea mo au ke toe mahuʻingamālie kiate kitaua kapau ko e houʻeiki tangata kitaua, ʻa e mafai fakaʻotua ʻoku ʻomai ʻo fakakofu ʻaki koe pea mo au, ke hoko kitaua ko e fai fakamoʻui. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku ta feinga ke ta fakakounaʻi, fakamālohiʻi, fakamanamanaʻi, faʻu ha ngaahi polokalama ke toʻo ʻaki e tauʻatāina ko ia ʻa e tangata ke fili. Pea ʻilo ko e mālohi ko ia, ko e mālohi ke ta ngāue fakataha mo ha niʻihi kehe, mo ha mālohi ke ta tauhi ʻaki e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, ka ʻikai ko ha mālohi ke ta ngāue ʻaki ki ha faʻahinga koloa te ta maʻu ke ta fakamālohiʻi ha kakai kehe. Pea ta ʻiloʻi he ta ako ko ia ʻa e folofola, he taimi ko ē ʻoku ta tōnounou ai, ʻoku ta ala ki he mālohi ko ē hui naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo toe fō hota kofu ʻuli ʻi he taʻataʻa pea toʻo hake kuo hinapaki ʻi he taʻataʻa ʻo e hui naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ta ʻunuʻunu fakaʻaho kiate ia he ta laukonga ko ia ʻoku fai he ta ako fakaʻaho ʻa e folofola. Pea te ta hoko ai kitaua ko e ʻotaʻanga faka-Kalaisi. Ta sio ʻaki ʻa e sio mata sioʻata ʻoku ne sio ʻaki, lea ʻaki ʻa e faʻahinga lea ʻoku ne fakaʻaongaʻi, ta ʻofa ʻaki ʻa e faʻahinga ʻofa faka-Kalaisi ko ia tokoni ʻoku ta fai. Pea ʻoku ou fai ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.